Hola amiguitos, bienvenidos a PequeCanal. Mirad que tenemos aquí, es Candy Cat y está hecho de plastilina. Sí, soy yo, jejeje. ¿Queréis ver cómo me han hecho? Pues comenzamos. Para hacer a Candy Cat vamos a necesitar todos estos colores de plastilina, que son naranja fuerte, naranja clarito, negro, blanco, verde y un rosita un poquito fuerte. Ya tenemos terminado nuestro Candy Cat. Mirad qué chuli que es. ¡Candy Cat! ¡Candy Cat! ¡Ven corriendo! ¿Qué pasa? Mira, estás aquí. ¡Es verdad! ¡Soy yo! ¡Qué chulo que estoy! ¡Oh, mirad! ¡Somos iguales! ¡Jejeje! ¡Oh, qué envidia! Yo también quiero que me hagan. Pues nada, solo tienes que pedirlo. Por favor, hacedme de plastilina, que yo también me quiero ver.
Nos vemos en el siguiente vídeo. Si te ha gustado, dame un me gusta y no te olvides de suscribirte al canal y comparte con todos tus amiguitos. ¡Miau! ¡Adiós!